Ope siorati Kata Dibata, mari ras kita lebe ertoto. Ertoto kita. Man bandulah kehamaten, puji-pujin ras kemulian seh rasa lalap, o Dibata kami i bas Jesus Kristus. Isehken kami bujur man bandu, erkiteken lit denga kesempaten man kami lako ndengkehken katandu. E maka mindo kal kami segelah KesahNdu si Badia pepanken katandu e ku bas pusuh kami sekalak-sekalak. Jenari ngerana kam erkelangken kemahenNdu, sabap kami kerina enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto. Amin. Bagin Kata Dibata si man oratenta i bas Minggu Advent si pemena enda, enda ibuat i bas Kitap Padan si Ndekah, Masmur bindu 24 ayat 7 seh ayat 10. Enda kari siogeken alu responsoria. Iogeken kami ayat 7, perpulungen ngogeken ayat 8, bagem peganci-ganci ngadi ayat 10. Masmur 24 ayat 7 seh ayat 10. Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin Raja Mulia e? E me Tuhan si mbisa, Tuhan si permenang i bas perang. Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin Raja Mulia e? Tuhan si permenang, Ia me Raja si mbelin e. Si barendam. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Salam sehat. Tuhan Yesus masu-masu kita kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Raja Mulia si singetken i bas bagin Kata Dibata si jadi khotbah i bas minggu enda, enda e me simbol sekalak raja si mbelin. Enda banci sinin i bas ayat 20. Dia ialah Tuhan, jaya dan perkasa. Tuhan perkasa dalam peperangan. I bas cakap Karona ndai, Tuhan si mbisa, Tuhan si permenang i bas perang. Enda me si igambarken kerna Raja Mulia si singetken e. Pemasmur menggambarken Raja Mulia e, e me mbisa, si la pernah kalah i bas peperangen, si permenang. Kai nge maknana kehadiren raja si bage? Tentuna kehadirenna labo saja maba kebanggaan man kalak si ngalo-ngalosa, tapi terutama petetap ukur, erbahan tenang, erbahan dame, amin gia mbue musuh sekelewetna, amin gia mbue musuh sekelewetta, la mbiar, sebab hadir i tengah-tengahta, i tengah-tengah bangsa e paksa e, Raja si mbelin, Raja si mbisa, Raja si la enggo pernah kalah i bas peperangen. I bas konteks kegeluhen kalak Israel jaman pemasmur enda, i ja ia ikelilingi musuh-musuhna, e me bangsa si lit i sekelewetna, janah i bas jaman e, tentuna ise si megegeh, ia nge penguasa, ia nguasai, ia rate-ate. E maka kegeluhen i bas kondisi ntah keadaan si bage, tentu lit usur perasaan kuatir, perasaan mbiar, perasaan la tenang, perasaan la dame ras debanna. Erkiteken si e me maka bangsa enda metedeh nandangi kerehen sekalak pemimpin si luar biasa, si banci mimpin bangsa enda naluken musuh-musuhna. Ntah paling tidak, musuh-musuh si lit i sekelewet e la nggasgasi, ntah pe la pang merangi bangsa Israel. I bas konteks geluhta genduari, tentu lanai zaman perang secara fisik. Tetapi sisedari ntah lang, situhuna mbue erbahanca kita ikuasai perasaan la nyaman, perasaan mbiar, perasaan aru ate, la teneng, la dame ras debanna. Engkai? Sebab situhuna mbue nge musuh-musuhta, baik i bas darat dirita nari, bage pe i bas luar dirita nari. Arah darat nari misalna si terjadi paksa genduari, e me paksa pandemi COVID-19 ntah pe virus corona. Virus enda desken musuh si menghantu kal. La teridah, tapi maba dampak si luar biasa. Sebab la saja memporak-porandaken perekonomian doni enda, perekonomian bangsata, tapi pe maba kematen. Janah tambah si e, erkiteken virus enda lenga erkedungen, turah erguapan dia, rasa kuatir kerna masa depan. Uga nge enda pagi pendahin usahata. Bage pe uga nge enda pagi anakta, persekolahenna, perjabunna, ras si debanna. I bas dirita muncul perasaan minder, ketidakberdayaan, bahkan nginget kematen si la tersilahken. Tuhu-tuhu erbanca jelma mbiar, erguapan dia ras si debanna. Janah salah sada musuh si seh kal luar biasana, e me kuasa dosa si la saja erbahanca manusia mate secara fisik, tapi mate si rasa lalap. E me sebabna Raja Mulia, Tuhan si mbisa, Tuhan si pemenang, si nimaksud pemasmur, e me nubuaten kerna kerehen Yesus sebagai Mesias, sebagai Juru Selamat membebasken manusia i bas kuasa dosa nari. Uga maka banci lit i tengah-tengahta Raja si mbelin, Raja si mulia, e me Tuhan si mbisa ras si permenang e? I bas ayat 7 ikataken, "Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia." Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Enda ertina langkah si pemena e me, angkatlah pintu gerbang. Ngangkat pintu gerbang tentuna e labo sada pendahin si nukah, sabap membutuhken tenaga. Ngangkatsa, beda nge mbuka pintu. Adi mbuka pintu berarti adi pintu rumahta ndai kin, desken pintu rumah sibuka selotna sitalangi, enggo dung, e maka bengket tamuta, ntah bengket kalak si itimai kita. Tapi ngangkat berarti membutuhken gegeh ras kesabaren, kinigenggengen pe, seh maka Raja Mulia banci bengket ras rombongenna ku bas. Ambah si e tentuna membutuhken pe kesigapen. Butuhken pe standby, siap sedia. Sebab adi Raja Mbelin ningen tentu sada sosok si luar biasa si harus ihamati. E maka bage ia seh i pintu gerbang, maka harusna segera ibuka, segera iangkat. Berarti je membutuhken kesigapenta guna tetap erjaga-jaga. Jadi, di samping ngangkat, pe membutuhken kesiapenta nimai katawari e reh, berarti sigap kita, standby kita membuka pintu gerbang e, ngangkat pintu gerbang e. Adi sikaitken ku bas kegeluhenta genduari, e me banci ikataken pusuhta enda desken pintu gerbang e. Perlu iangkat mbukasa, ertina i samping tetap erjaga-jaga alu dem ketedehen ngalo-ngalo Raja Mulia e, arus ka lit upaya ngangkat pintu gerbang e gelah bengket Raja Mulia e. Memang erjaga-jaga ntah ersikap ngalo-ngalo kerehen Raja Mulia e, bage pe ngangkat pintu gerbang e, labo pendahin si gampang, sebab i je membutuhken kesabaren, kesetiaan, ras pe perjuangen. Perjuangen ningen e erkiteken naluken natur kealamiahen i bas dirita, e me kerna dosa e. Tuhu la gampang bagi naluken sura-sura daging, keinginan-keinginan duniawi. Bage pe perjuangen kesabaren, ketekunen, kesetian gelah katawari reh Raja Mulia e, mis iangkat pintu gerbang e, gelah ia bengket ku bas pusuhta. Bagem temata i bas minggu Advent si pemena enda, ersikaplah, bengket me Raja Mulia. Advent i bas bahasa Latin, Adventus, ertina kedatangan. Iterjemahkan kerehen. E maka i bas masa Advent iertiken waktu persikapen ngalo-ngalo kerehen Tuhan, e me Yesus Kristus. Tentuna masa Advent enda lit dua tujunna. Si pemena, persiapen ngalo-ngalo perayaan Natal si nilakoken kita setiap tahun i bas bulan Desember. Bage pe si peduaken sekaligus terus-menerus mpersingeti kita gelah tetap ersikap nimai kerehen Tuhan Yesus Kristus si pedua kaliken, ntah pe Advent si peduaken. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ngerana kerna persikapen mperingeti ntah merayaken Natal, tentu labo soal lahiriah si niutamaken bagi soal baju, soal man, soal ergendang. Ya. Ras pe ntah si deban-si debanna. Tetapi soal pusuh si idemi keriahen ras pengataken bujur man Dibata erkiteken peristiwa kerehen Yesus Kristus selaku Mesias i bas masa si enggo lepas. Terlebih i bas masa pandemi COVID-19 enda, perayaan ntah pe peringeten Natal labo arus kita pulung meriah-riah bagi ope jaman COVID-19. Enda penting pe jadi pemahamenta bersama. Terlebih nginget kai si itekanken pemerintah pe, gelah tuhu-tuhu menghindari kerumunen. Sieteh mbaru-mbaru enda peristiwa i Jakarta, Petamburan, bage pe Megamendung. Si nisinyalir maka akhir-akhir enda reh buena kalak terpapar COVID enda. Jadi alu bage jadi perenungen. Merayaken Natal alu pulung meriah-riah, tetapi banci erbahanca la sehat, ntah pe sakit. Tentu la e imaksud. Merayaken Natal berarti pe sada keriahen, sada rasa syukur si luar biasa, si banci icidahken labo saja secara perayaan seremonial, pulung meriah-riah alu ergendang man ras si debanna. Tetapi mensyukuri enda pe banci silakoken secara sederhana, Banci kita njadiken dirita, keluargata mendonasi, ntah pe erbahan aksi sosial si ibahan gereja, ntah pe masyarakat Kristen si lit i sekelewetta. Banci kita muat bagin kerna si e. Terlebih si la kalah pentingna, e me upaya membersihken pusuh adi lit denga lenga erdame ras kalak si deban. Sebab jelas Natal e kerehen si maba dame. Dosata ialemi harusna semakin megegeh teridah i bas penampilenta, i bas interaksita, i bas kehadirenta, i bas kebersamanta, perasaan dame e. E maka membersihken pusuh akap kami enda penting memaknai i bas masa-masa Advent enda. Adi lit kin lenga erdame i bas komponen keluarga, bapa, nande ras anak-anak, em kesempaten jadi momentum si pas akap kami. Bage pe antar keluarga. Ndai kataken kami antara komponen enda bapa, nande ras anak-anak. Banci kapen lanai lit dame je. La siangkan kai ka anakta enggo galak. Bage pe antara suami istri. Jenari antar keluarga. Tambah si e antar jemaat, sesapih jemaat. Payo kita enggo sama-sama tek man Tuhan Yesus, tapi kita pe manusia denga. Si mekatep kita tersinggung. Bahkan enda erkiteken la iselesaiken jadi masalah si maba la dame. E maka momentum Advent membersihken pusuh gelah lit perasaan dame. Jadi alu bage tek kita i bas merayaken Natal tahun enda, maba makna si luar biasa i bas kegeluhenta. Minggu enda pe i bas gerejanta GBKP Tiban ilakoken acara ngawanken. Kenca anak-anakta ngikuti katekisasi si niaturken gerejanta. Gelah seh ku bas acara ngawanken enda, tentuna mbue membutuhken perjuangen, e me arah ngikuti setiap pelajaren alu tutus ras mencapai target kehadiran, jenari lulus pe, baik ujian tulisen bage pe lisan. Tetapi semua ini kepada anak-anak kami yang sebentar lagi akan dingawanken. Semua ini bukan akhir perjuangan, tetapi merupakan awal perjuangan yang sesungguhnya. Sebab setiap orang yang sudah dingawanken atau orang yang sudah diangkat sidi berarti sudah menjadi jemaat dewasa yang mempunyai hak dan tanggung jawab yang sama. Sebagai bagian anggota gereja, orang yang sudah diangkat sidi berarti sudah mempunyai hak yang sama dengan bapak ibu kita. Dan seterusnya, memposisikan diri sebagai permata yang kehadirannya menjadi berkat di tengah keluarga, di tengah gereja, dan di tengah masyarakat, bukan sebaliknya. Berarti ada sesuatu yang akan berubah ketika seseorang itu sudah diangkat sidi. Walaupun benar, di GBKP usia yang diperbolehkan mengikuti katekisasi 15 tahun. Berarti sangat muda. Tapi pun demikian, ketika nanti sudah mengakukan iman percaya, sudah diangkat sidi, maka saudara sudah menjadi jemaat dewasa yang kehadirannya menjadi berkat di tengah keluarga, di tengah gereja, di tengah masyarakat. Menjadi teladan Kehadirannya membawa damai, membawa kesejukan. Kalau permata itu sesuatu yang berharga, yang indah. Kehadirannya membuat aura menjadi semakin luar biasa, menjadi semakin baik. Juga yang tidak kalah pentingnya adalah dapat dipercaya. Setiap pekerjaan yang dilakukan, dilakukan dengan sungguh-sungguh dan penuh tanggung jawab. Dia orang yang menyenangkan, lemah lembut, ramah, terlebih takut akan Tuhan. Selamat pe man bandu orang tua si enggo berhasil memenuhi perpadanenndu waktu anak enda iperidiken i bas masa kitikna. Maka i je ikataken kam rutang ngepkep anak enda. Ras pe ngiahken naruhken ia ku bas pengajaren kerna Kata Dibata, gelah itandaina Yesus Kristus. Janah i bas wari enda kari, perpadanenndu e enggo igenapi, enggo isehken. E maka sekali nari, selamat ning kami man bandu kerina orang tua. Dage, mari kita kerina i bas masa Advent enda, silakoken persiapen ngalo-ngalo perayaan ntah mperingeti Natal ras sekaligus mpersingeti kita gelah tetap erbenting kibul. Enda istilah i bas invocatio ras ogenta ndai. Tetap erbenting kibul ngalo-ngalo keren Yesus si pedua kaliken. Erbenting kibul berarti katawari pe ersikap secara maksimal. Katawari pe ersikap i bas kerehen Yesus si pedua kali e. Enda maksudna. E maka sekali nari, mari i bas masa Advent enda, tuhu-tuhu sipersikap dirita. La saja sehubungen ras merayaken Natal silakoken setiap tahun, tapi terkhusus ngalo-ngalo kerehen Yesus si pedua kaliken. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo dengkehken kami. Pasu-pasuNdu segelah la terjeng begiken kami, tapi banci pakeken kami i bas kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Yesus, reh kami ertoto. Amin.